You say you can't. Tíhatturinn, tíhatturinn, sem að kallast á svona almenningsmáli á múlinn eins og þig. Það kallar diskarnir, er bilaður. Það er heitt um þegar King Kong, ekki bróðir hans King Kong. Þegar King Kong, hann átti bad með henni Jessica Lang í síðustu mynd. En King Kong Kong, sonur Jessica Lang og King Kong, sem kom fyrst til New York, en var ekki upp á bræðira týpura turnunum til New York. Hann kom til New York, hafið heyrt þennan áður? Já, ok, það sem við segja. Þetta er líðræði, veitum við ekki að það vilja ekki hinir. Ok, King Kong, svona Jessica Lang og King Kong sem var í fyrstu myndi 1933, hann kom aftur ára 87. Það var svona, hann hefði náð upp úr loftinu hérna. Alveg öruglega, hann kom til New York, hann fann þetta stræti í New York, það var að skoða til Kojak. Þið veit ekki hvað Kojak er, en sköllóttur. Nei, hann var eins og Kojak. Já, Ragnar Álskalli, hann var eins og Ragnar Álskalli, þið veitir hvernig lítið þó. Hann er sköllóttur, ekki af, hann er sjálfviljuð að sköllóttur. En hann kom sem sagt til King Kong Kong, sonur Jessica Lang og fyrsta King Kong, sem kom til New York 1933. Hann kom til New York og fann það sem þeir voru að skoða Kojak. Hann sá Telisa Valas, ég veit ekki hvað Telisa Valas er. Hann leikur Kojak. Hann leikur Ragnar Álskar, nei hann leikur Kojak. Kojak er Telisa, skiljiði. Þetta er svolítið flókið, þetta er ekki sábópera. En King Kong Kong, sem er sonur Jessica Lang og King Kong úr fyrstu myndinni, hann kom til New York, þar sem voru að